¿Me habrá oído? ¿Me habrá oído? No la oigo. No se la siente. A ver si se ha arrepentido. Iré por si se arrepiente. Los dos me piden que acuda y soy toda confusión. El amor. La tentación. Es tan terrible mi duda que no sé elegir balcón. Angelina, ¿a qué está espera? ¿Tú aquí, Germán? ¿Es extraño? ¿De dónde vienes? De ahí fuera. ¿Subiste por la escalera? Claro, peldaño, peldaño. ¿Pero qué hacías? ¿Dudar? No dudes más y tente. ¿No me quieres? No lo sé. Esta me va a fastidiar. Yo quiero a Rodolfo. ¿Eh? Le quiero a él, pero tú eres para mí la tentación. Y como a tantas mujeres, me has olvidado la razón, Germán. Te amo en arrebato. Germán. Mi vida está rota. Germán. Quiéreme o me mato. Germán. Me tienes, idiota. Ay. Pues marchémonos de aquí. ¿Y nos casaremos? Sí. ¿Por la iglesia? Claro está. ¿Crees en Dios? Creo ya. ¿Jura? Lo juro por ti. ¿Qué va a decir mi papá? Que diga misa. Ay, de mí. Ahí fuera espera un carruaje. Decídete, ten coraje. Bueno, Germán, pero calma, porque yéndonos de viaje tengo que cambiarme el traje. Vete así. ¿Así? Sí, mi alma, en París te comprarás otros muchos. Ya verás los trajes que hay en París. Me gustaría uno gris con un lacito aquí atrás, que tuvieran entre pero dos. Angelina, por Dios, no hables del vestido más y vámonos. Vámonos. Toma el bastidor. ¡Qué horror! ¿Cargar con el bastidor? Hijo, no es ningún desdoro. Y toma el mono. ¡Y el loro! Pero hombre, un rapto de amor con un loro. Lo deploro, pero sin ese tesoro no me voy. Dios Redentor. Bajaré si no me mato. Tú no te quedes atrás. Lleva también el retrato. ¿Cómo? Que es de mis papás. Y sin él no lograrás que me vaya. ¿Tenéis gato? Porque ya no falta más. Naciera porque el destino lo quiso. Adiós, cama de soltera, con su dosel y su friso. Adiós, salón y escalera. Angelina, al otro piso escribe desde fuera.